Raman mita hini kusayan ka saysiyat imatem natomal hini ka tatini. Saysiyat pakay kumusa. So ita temen ka tatini, tatini maam kumalahang ka minahal kusayan ita ka kurkuring. Isa ananak ino amatawaw ka kano minsa bla ma paksak la nahan hini ka tatini ampak ram ka tatini. So ima ululaan ka huwaw nakray tawan hini kusa am mamua ka binsi am talbuah am rumasada am kipadaila. So ima yang samsamila am kumsaw ila isa ray tawan ka tatini ma nuka biya isa askanen suiti hini ka paday askanen suiti hini ka ayama bori isa sibuay si askan ay latar no kusan ka tatini ima ukaila ki kusan ka tawan ima ukaila hini kusan amubay ay latar. So kumusa hini pasbaki a am pasta aila hini ma kusa ima subaeh ka huwaw am hinrai ka rai kapay na puan am paksakla am humaos am humabos ka tatini kaida hini kusan ka tatini lasia am sakla haisani ka kurkuring am tawaw ka kano sa uwan hini kusan ka humabos no ka saisiat isama no ka saisiat rengreng ka kapatawaw hini ha ka huwaw isa takita hini 第二章hini kusan ka 图卡。Isa no ka saisiat am paksakla hini kusan ka huwaw num humabos haisani ka hahila kusan am umuadila ka auwad hini ka 齐天记isa ka kusan hini so am umuwad ka kawas kusan auwad lima ray bala am humabos ka tatini. Hini kusan suray bala am humabos ka tatini sapang am hayda ka tatini sapang ka kamama ka kama numbalong hini kusan ka kama balong. Siya uki kusa am ada muay matawaw ray bala nak hini so am pastebe hini kusan ka baboy am pareo hini kusan ka ramo minsa la siya am balong paksakla ka tatini kaysaan ka no huwaw hini am pastebe ka baboy. Ayam talaga nila. Nakini papaso ah sinray ho makbari hini kusan ka rabos hingha hinray kapay hahilan. Hini aha ka mabalong siya am mayakay ila minsa la mayakay am rumaol am pasang ka tatini am manabih ini tatini kumusa muay hini aha hahila kusan ka kurkuring am umuwadila ka kawas isa hini talata kita hini aha ka inalingo. Sawas ya kasang sangka, kawas bawang moyo kusangka atak ini sawas. Kini kasan nimta kusangka, nimta ini kusan inuka. Saya tak kasawah wow nak ini kusan pungurilah nak ini kusan mangka, kai taiwan num. Tum enak ini mengkusan rai kawas bawang moyo katini taiwan. Naon yami nak ini kaisan anu ka ima. Iya hela nak ini taiwan, nak ini tombokila ini katini taiwan. Mai tap talbawon nila nak ini. Buka animun nuka tatini taiwan ka ima sik ima hewi taiwan nak ini. Hanan man kusangka palo nak ini ni mung kusangka tatini taiwan. Anak ini ni anan nuka ima iya nak ini. Yawila nak ini kusan ma apas tebe nak ini. Buka animun nuka tatini kusan mubay nak ini yakin ini kusangka. Ima heng kahima taiwan. Parulau nak ini kusan mita nuka tatini kaitan haila nak ini. Dah man mita kaitan nak ini mita kusangka. Hinawar mita ini kusangka haila nak ini taben diman mita ma mangangao nak ini mita kusangka pinatawaw ko na tawan nak ini alon nak ini mong kusangka ay kawas baba mo yung kusangka tatini taiwan nak ini oh baki la kuko taiwan nak ini kusan ini kaitan rai bala nak ini palbaboy sesuamay kay sumina katahu ka tuya ka meka tatini mita sapang ka latiak kusang ka malahang nak ini ka ni kararay la nak ini. Ini ko badbada. Ay nanahan yo. Oh kaisan nak ini kusan humapo. Nyam humapo nak ini. Kita nyam pita kusan hisung ka atalobong. Nyam lang pudo rosa ini yang kusan talobong. Lang puturusan nakini ko saan ka saisiat yami ko saan ka sindaho lah ya ma ya ko saan ha sindaho ha talubong nakini oh nakini ko saan humabot kaitaan masaang nakini ko saan ka tatini mita ko saan dai kawas babaw o makararai tatini mahaida apak sekla lah ya tatini na ita ko saan am kaitaan susu kapasasindaho lah ya ma maya kai katatini na tia sia lah tia ma kaida inuka ka kai lah tia muka maya kai lah tia kasikar ma lah tia kai paya kai lah lah walau mang kaitaan ma si diskusa te nak ini kusangka tatini inuka sindaho ama ma si pesang tapi ini kaitan ki diman di babau ke king ha lah usan mita ka sekelak tatini oh kapai nanau oh.